Despiertas con el sonido apagado de las tablas crujientes bajo tus pies, como si el suelo mismo susurrara secretos que nadie más puede escuchar. La penumbra te envuelve, oculta pero palpable, y el aroma tenue a incienso se mezcla con el sudor viejo de los antiguos camarines, un olor que has aprendido a reconocer y a ignorar, aunque persista. La luz se filtra apenas a través de las delicadas lámparas de papel, proyectando sombras temblorosas que parecen danzar en las paredes gastadas. Estás en el corazón del teatro kabuki, un espacio donde el tiempo se detiene y los fantasmas del pasado murmuran entre bambalinas. Japón, una tierra de tradiciones tan profundas como el silencio que ahora inunda este instante. La historia se siente tatuada en cada rincón, en cada fibra visible y oculta, un escenario tan antiguo como el propio miedo que llevas contigo. Mientras avanzas lentamente, tus pasos retumban con un eco apagado, como una repetición eterna de un ritual que no admite errores. Todo alrededor de ti respira un silencio expectante, roto solo por el rozar constante del pincel sobre la madera mientras arreglas meticulosamente las pequeñas decoraciones. El roce es casi hipnótico, una corriente suave que se desliza sobre tus dedos, la textura áspera del kimono rozando tu piel cansada. Es una danza lenta y monótona, una rutina que podría compararse con la tediosa espera de un tren que nunca llega, solo que aquí la paciencia es una frágil armadura. La modernidad queda muy lejos en un mundo de prisas y ruidos incesantes, aunque a veces imaginas que tus tareas repetitivas no son tan diferentes de apagar notificaciones interminables. Un recordatorio irónico y amargo de que incluso en este santuario de silencio, el ruido siempre encuentra manera de llegar. Respiras hondo y sientes el leve ardor de la cera derretida, el humo que se cuela por las rendijas y envuelve tu cuerpo en una capa invisible de ansiedad. Con cada apilamiento de los escenarios en miniatura, la misma secuencia, tus dedos parecen recordar una coreografía precisa. La madera fría, el olor terroso, el leve rechinar cuando las piezas encajan, y a pesar de la repetición, cada instante está cargado de una tensión silenciosa, un miedo invisible a que un paso en falso atraiga la mala fortuna. Observas una sombra moverse lentamente, apenas perceptible, mientras afuera un susurro colectivo recorre el pasillo, un murmullo que aprieta el pecho y paraliza la respiración. Todo parece estar en calma, hasta que un silencio inesperado se extiende más allá de lo habitual, como si el mismo teatro contuviera el aliento. La presencia invisible de la suerte prohibida pesa ahora más que nunca, y un escalofrío recorre tu espalda. La noche promete revelar secretos que tus ojos aún no alcanzan a ver. Un velo que se desprende lentamente en la penumbra. Hey, antes que Morfeo te pegue de vez, da una conferida rápida si sigues suscrito. Para algunos, el botón desapareció y no quiero que pierdas las próximas historias para dormir. Aprovecha y deja un like suave como una almohada. Cuéntame en los comentarios desde dónde nos escuchas y qué hora es. Tu interacción mantiene este rincón de calma vivo. Gracias por ser parte. Despiertas con el leve temblor de tus dedos, aún impregnados del frío húmedo que la noche ha dejado sobre las tablas. El aroma de incienso ahora se mezcla con un toque metálico, apenas perceptible, que se mete bajo tu piel, como un secreto indecible.
La penumbra sigue envolviendo el teatro como un manto que no cede, y las sombras de las lámparas de papel parecen pausarse, como si el mundo se hubiera detenido un instante más lento, justo para ti. Comienzas a deslizar los pies con cautela. El roce sutil de la madera gastada bajo tus suelas es un eco retraído que se filtra en el silencio expectante. Cada movimiento produce un sonido amortiguado, absorbiéndose en el aire denso, espeso. Sientes la frescura del aire, cargado de la humedad que se arrastra desde los rincones oscuros, penetrando tu piel como un suspiro apenas audible. Tus manos rozan una baranda cercana, su superficie áspera, marcada por el tiempo y los dedos invisibles que la han tocado antes que tú. La temperatura es fría, una resistencia tenue que te recuerda que estás en un lugar donde el ayer persiste, atrapado en cada veta. Lentamente, extiendes los dedos y las uñas capturan un fragmento del polvo fino que danza en los haces de luz difusa. Un polvo que se posa como niebla sobre tus pensamientos que se ralentizan, uno tras otro. Avanzas al backstage con pasos comedidos, sintiendo el leve vaivén de las bambalinas balanceándose al menor movimiento. La tela del kimono roza tu cuello, un roce casi invisible que se convierte en una caricia cansada. Te detienes brevemente a escuchar. Un susurro lejano atraviesa la madera, un murmullo que parece deslizarse entre las tablas, como si el teatro respirara contigo, o quizá a causa de ti. Miras más allá y descubres que el escenario en miniatura está dispuesto como siempre, una réplica exacta del teatro que te envuelve. El olor terroso que emana de la pintura y la cera se apodera de tus sentidos, denso y persistente. Inicias tu rutina una vez más. Tocas el borde de una pequeña madera, fría y pulida. Giras la pieza con la lentitud de quien sabe que cada milímetro cuenta. El roce es constante, un masaje suave que se vuelve casi hipnótico, atrapándote en un ciclo interminable. Notas otra vez esa sombra que se mueve con extrema lentitud al borde de la visión periférica. No te giras bruscamente, no puedes permitírtelo, pero tu cuerpo se enraiza en un estado de alerta tranquila. Cada músculo parece apagar su tensión en favor de un vigilante. Silencio. El aliento se vuelve lento, profundo, perforando la calma absoluta que te envuelve. Escuchas cómo la madera cruje, una sola vez más, el sonido coagulado en el aire, atrapado entre las paredes. La oscuridad no te ofrece refugio, sino la certeza de que algo invisible te observa desde el borde de la nada. El calor del sudor se acumula en la nuca, una llama diminuta pero persistente, y esa sensación de estar al filo de un secreto te revuelve por dentro. Con manos cuidadosas, das otro giro a la miniatura, cada movimiento medido, repetido con la precisión de un ritual. El peso de la tradición parece posarse sobre tus hombros, y la ausencia de ruido se convierte en un aliado silencioso. Repites la acción, 1, 2 veces más. 3. La repetición se arrastra lentamente. Todo se apaga en una cadencia uniforme, como un latido pausado. Te obligas a respirar, a permitir que la ansiedad se derrita en el calor contenido de ese espacio. El aire está cargado de una tensión que no quiere romperse, un límite invisible, tan delicado como el fino papel de las lámparas que cuelgan temblorosas. Afuera, el susurro colectivo se vuelve un murmullo distante,
como si el teatro sostuviera un aliento que tú no puedes exhalar aún. El roce del pincel sobre la madera se intensifica, lento pero persistente, y el olor del incienso ahora trae un recuerdo cálido, un pasado donde la paciencia era un escudo y cada pequeño paso un acto de resistencia. El silencio se vuelve una capa que cubre cualquier distracción, una caricia que te ofrece el permiso para detener un instante el tiempo. De repente, el aire parece volverse más denso, cargado de una presencia latente. Dejas caer la mano suavemente, sin prisas, y notas que el frío de la madera se ha desvanecido un poco, sustituido por un calor tenue, casi humano. La sombra se disuelve, pero el eco de su movimiento queda tatuado en tu piel. La quietud ahora pesa, un aviso de que la noche aún no ha terminado su curso, y que lo que no se ve podría estar a punto de revelarse. Sientes que cada latido se alarga, que el espacio entre un suspiro y el siguiente se expande hasta volverse infinito. El teatro sigue susurrando. Sus murmullos son la promesa de secretos aún no desvelados, puertas que permanecen entreabiertas en la oscuridad, invitándote a pasar más allá del velo de tu incertidumbre. Tus pasos, finalmente, se dirigen hacia un pasillo estrecho, donde la luz es apenas un hilo dorado, atravesando la negrura. Allí, en esa frontera entre lo conocido y lo oculto, una figura se dibuja sin sonido ni sombra, y el aire parece detenerse justo antes de que puedas entender qué significa realmente esa presencia. Y en ese instante suspendido, cuando todo parece congelado en una espera oscura y profunda, sientes la presión sutil de algo que roza tu hombro, frío y firme, como un mensaje que se entrega sin palabras. Sientes el peso suave pero persistente de algo invisible, rozando tu piel, como un suspiro frío que se cuela sin permiso. La oscuridad parece espesarse alrededor, envolviéndote con una densidad inesperada. Apenas un hilo dorado de luz alcanza tus ojos, atravesando la negrura como una promesa lejana que tiembla en las sombras. Tus pasos, medidos y cansados, se deslizan por el pasillo estrecho. El eco amortiguado de la madera vieja acompaña cada movimiento, salpicado por el susurro silencioso del aire retenido. El aroma del incienso, ahora ligeramente mezclado con humedad y un tinte metálico apenas perceptible, se enreda en tus fosas nasales y descansa en tus pulmones, como un recuerdo que se niega a desvanecerse. Sientes cómo el calor leve pero persistente sube por la nuca. Un contrapunto delicado contra el frío penetrante de las tablas bajo tus pies. Tus dedos rozan de nuevo la baranda áspera y gastada, una superficie que parece absorber el peso de las eras pasadas y devolverlo en pequeños estremecimientos que recorren tu brazo. Al avanzar, notas que la tela del kimono acaricia suavemente el costado de tu cuello, un roce cansado, que se mezcla con el pulso pausado de tu respiración. El teatro alrededor tuyo parece respirar con una calma ritual, un latido que oscila entre lo ausente y lo tangible, una melodía invisible tatuada en el aire. Cada bambalina que se mueve con el mínimo empujón desliza un susurro de tela rozando madera, un murmullo repetido que, a estas alturas, resulta tan familiar como el eco de tu propia presencia. Al mirar hacia atrás, una sombra se desliza lentamente en el borde de tu visión, difusa como un fragmento de niebla que se rehúsa a disiparse. No te giras de golpe,
El silencio y la moderación son tus aliados, y sabes que cualquier movimiento brusco podría romper la tenue barrera que protege este instante. Sientes que el corazón se ralentiza, no por miedo, sino por la concentración profunda, que vuelve cada paso un acto sagrado, un paso imprescindible en una coreografía antigua que jamás debe fallar. Tus manos vuelven a la miniatura, aquel escenario diminuto que replica el teatro donde estás inmerso. La madera fría se desliza bajo tus dedos con la textura de un susurro antiguo, cada pieza encajando suavemente, una y otra vez. Observas con atención el diminuto mundo bajo tus palmas, saboreando cada detalle, el olor terroso de la pintura seca, la suavidad delicada de la cera, que se ha derretido lentamente y que ahora brilla con un brillo opaco, los finísimos resquicios donde el polvo se instala apenas perceptible. Repetir este ritual es como respirar, un acto mecánico que sin embargo está cargado de una tensión invisible. Mientras giras la madera, sientes la vibración leve de un murmuro a tu alrededor, como si el teatro susurrara un secreto antiguo que se escapa solo para tus oídos. La penumbra parece agitarse a tu alrededor. Las sombras bailan en las paredes con un ritmo pausado, casi imperceptible. La tensión crece lentamente, como una ola que se aproxima sin prisa pero sin descanso, y tú permaneces inmóvil en su cresta, sosteniendo la calma con cada respiración controlada. De repente, la música queda suspendida en el aire cuando tus dedos encuentran una imperfección en la pieza. Un pequeño roce más áspero que el resto, una grieta que obliga a detenerse por un instante. Repites la secuencia varias veces, intentando memorizar cada textura y cada sonido, amplificando la sensación de que cada milímetro cuenta, que un solo paso en falso podría desencadenar no la calamidad, sino un desvío peligroso. El ritmo se hace una plegaria silenciosa entre el silencio eterno del teatro. Avanzas unos pasos más allá, guiado por un impulso casi inarticulado, y te encuentras en la penumbra de un camerino semioculto. El aire aquí está más frío, la humedad más intensa, y una delgada capa de polvo decora las superficies con la precisión de un guardián secreto. Palpas las paredes con la palma abierta, dejando que la aspereza del envejecido papel de arroz se infiltre en la piel, que el olor a madera añeja se mezcla con la fragancia del incienso apagado, como si el espacio contuviera sus propios recuerdos esperando ser despertados. La calma parece establecerse, pero no se trata de un respiro real, es una pausa tensa, un momento donde cada estímulo, por mínimo que sea, se sentirá como una advertencia, un leve crujido arriba, demasiado distante para ser categorizado, pero suficiente para encender ese fino temblor que recorre la espina dorsal. Tus sentidos afinan su vigilancia, mientras el murmullo colectivo, distante pero presente, se diluye en el fondo, una cortina invisible que separa lo conocido de lo amenazante. Tu cuerpo se tensa y relaja alternativamente, como una cuerda que se estira hasta un límite invisible. El perfume del incienso se vuelve más denso, como si se concentrara en nubes envolventes que te cubren cuidadosamente, mientras tus pies, ya cansados, se adhieren una vez más a la madera gastada para no perturbar la calma artificial. Repites en tu mente la rutina, las acciones que te mantienen aquí, los signos seguros que te permiten creer que la noche se está comportando, aunque la sombra se niegue a desaparecer por completo. Caminas hacia una pequeña alcoba
donde la luz se vuelve aún más tenue, un hueco oscuro que parece absorber cualquier reflejo. Allí, en esa intersección de silencio y penumbra, sientes el aire tornarse casi sólido, una capa invisible que hace que cada partícula de polvo parezca danzar en cámara lenta frente a tus ojos. Un susurro casi imperceptible vuelve a vibrar el aire, esta vez más cerca, un sonido que te hace apagar la respiración por un segundo eterno. Y entonces, cuando el tiempo parece fraccionarse en un suspiro interminable, una sombra se desliza frente a ti, una presencia silenciosa, sin forma definida y sin peso aparente que toca tu hombro, como si quisiera dejar un mensaje sin voz. El frío choque de ese contacto se instaura en tu piel, penetrante y claro, un aviso que no se puede ignorar. Y, mientras te giras lentamente, el silencio se rompe solo por el eco distante de un suspiro que no proviene de este mundo. El teatro ha dejado caer su velo por un instante, mostrándote un fragmento de verdad oculta. Y tú sabes, en lo profundo del pecho, que la noche apenas está comenzando su canto más oscuro. Sientes la presión del contacto reciente como una sombra que se hunde en el tejido de la noche. Una corriente fría que se extiende desde el hombro hasta el centro de tu espalda, apagando el calor de la vigilia. El teatro se desprende de su manto habitual y se muestra en fragmentos borrosos, como si el aire mismo vibrara con ecos silenciosos, atrapados en el umbral entre lo posible y lo invisible. Tu respiración se aligera, cada exhalación es una caricia, lenta contra la garganta, un susurro que se enfrenta al murmullo del tiempo detenido. Tus dedos temblorosos sueltan el abrazo de la miniatura, aquella réplica de cada tabla y sombra. La madera fría ahora parece absorber tu pulso, mientras tus ojos captan la tenue línea dorada que atraviesa el pasillo. Andas hacia allí, cada paso un trabajo de equilibrio entre la urgencia callada y la prudencia grotesca de no perturbar el silencio ritual. El tenue hilo de luz se cuela por la rendija de una puerta entreabierta, y un olor, más dulce y cauteloso que el incienso habitual, se despliega ante ti, llevando consigo una promesa envuelta en misterio. Al asomar la cabeza, sientes la pesadez de la penumbra transformarse en algo tangible. Más allá, un espacio pequeño y descuidado, un camerino perdido entre capas de polvo. Y memorias olvidadas. Parece respirar lentamente. Las cortinas raídas cuelgan con desgano. Sus bordes rozan el suelo, creando susurros sutiles que parecen responder a tu pensamiento. El tacto de tu kimono contra la piel se vuelve más palpable, un hilo de calor que se filtra bajo la piel mientras tus ojos exploran el lugar como si pudieran deslizarse por paredes y muebles. Respiras hondo y un leve escalofrío te recorre la nuca. No de frío, sino de expectación. El aire sabe a recuerdos antiguos, a la humedad que se acumula en rincones que nunca han sentido la caricia del sol. Tus pasos se hacen aún más cautelosos, evitando dejar huellas sonoras, mientras tus manos buscan sin prisa entre los restos. Un pincel olvidado, una máscara con la tintura resquebrajada, el eco apagado de un pasado que persiste en cada fibra. La textura de la madera vieja bajo tus dedos es áspera, un contacto que te ancla a la realidad efímera de este santuario de sombras. De repente, un suspiro flota, tan leve que parece haberse formado con el aire mismo.
un aliento que no sabes si proviene del teatro o de tus propios pensamientos. Miras alrededor, intentando descubrir su origen, pero la habitación solo ofrece silencio y un oscuro reposo que pesa como un manto. El peso de la noche se adhiere a tu piel, y el brillo débil que emite la lámpara de papel se quiebra en el polvo suspendido, lanzando destellos foscos que juegan en tus pupilas. Te detienes junto a un pequeño cofre de madera esculpida. Su cierre oxidado parece resistirse a ser abierto, guardando secretos que prefieren quedarse ocultos. Con dedos temblorosos, rozas la superficie, notando cómo el desgaste revela historias ocultas, fragmentos de voces y risas perdidas. Contienes la respiración y con la paciencia que el lugar exige, manipulas cuidadosamente el cierre hasta que cede con un crujido apenas audible. El interior desprende un aroma a papel envejecido y madera seca, una mezcla que evoca tardes largas y silenciosas, donde el tiempo desaparece sin ser notado. Al abrirlo, una serie de pequeños objetos aparece ante ti, fragmentos de telas gastadas, notas escritas a mano con tinta desvaída, semillas secas que guardan la humedad del verano distante. Cada pieza parece contar una historia callada, denunciada solo por su presencia silenciosa. Tu mano recoge una pequeña foto empapelada. Su superficie lisa contrasta con la textura áspera de tu piel. Al mirarla con detenimiento, descubres la imagen difusa de un rostro al borde de la memoria, sus ojos vacíos pero intensos, un eco visual que parece mirarte desde un tiempo jurado a olvidar. La sombra que habías notado antes se asoma nuevamente al borde de la puerta, menos una forma y más una ausencia que refracta la luz con un temblor silencioso. No te giras para enfrentarte a ella. En lugar de eso, permites que la atmósfera se expanda a tu alrededor. Una corriente sutil que traspasa el espacio y el tiempo. Un puente invisible que conecta lo tangible con lo desconocido. Cada inhalación se convierte en un acto consciente. El aire se siente denso, casi líquido, como si un manto de niebla te envolviera en calma y misterio. Instintivamente cierras el cofre y lo colocas de nuevo en su lugar, el eco de la madera. Al contacto con la superficie resuena como un latido apagado. El murmullo que antes parecía lejano se aproxima. Una corriente de voces sin palabras que suben y bajan, como el oleaje lento de un mar invisible. Elevar la mirada solo revela la penumbra habitual, tapiada por sombras danzantes que parecen observarte desde el perímetro. Das un paso atrás, dejando que el silencio te envuelva una vez más, esa calma engañosa que acaricia el alma antes de una tormenta. La fragancia del incienso retorna, esta vez más intensa, y el humo que se eleva en espirales lentas parece formar figuras efímeras que desaparecen antes de poder ser comprendidas. Tu cuerpo, entumecido por la quietud, despierta levemente al roce inesperado de un aire fresco que se cuela por una grieta cercana, como un suspiro helado que atraviesa la penumbra. Sin querer llamar la atención, cada pequeño sonido se convierte en un elemento de la sinfonía nocturna. El roce de la tela, el crujir de la madera, la respiración contenida del lugar. Te aproximas a la puerta por la que entraste. El haz de luz dorada se vuelve menos firme, desvaneciéndose en un susurro hasta desaparecer por completo. La sombra se desvanece, y entonces, en el otro lado del pasillo, un leve destello la atraviesa, un movimiento imperceptible pero inequívoco, como si algo o alguien te hubiera estado esperando todo este tiempo.
Y en ese instante, cuando la sombra ya se ha perdido entre los pliegues de la noche, un sonido sutil y profundo se desliza desde las entrañas del teatro. Un latido que no es tuyo, pero que resuena con precisión en tu pecho. El pasillo donde la luz se desvanece parece absorber cada sonido que intentas producir, como una boca oscura que traga el eco mismo de tus pasos. El suspiro frío que rozó tu piel aún permanece, un vestigio invisible que se aferra a la memoria de tu cuerpo, recordándote la proximidad de lo desconocido, una presencia que no se revela, pero insiste en ser sentida. Tus pies avanzan cautelosamente, acariciando la madera vieja con una delicadeza que roza la obsesión. La textura áspera bajo tus suelas cuenta historias sin palabras, fragmentos de tiempos que el teatro ha devorado en silencio. La negrura parece ondular, y el hilo dorado que antes guiaba cada paso, ahora es un peldaño tenue en un océano de sombras profundas. A tu alrededor, el aire se espesa en una calma tensada, como si el propio espacio contuviera él. Aliento. El aroma del incienso ha mutado, perdiendo su suavidad para convertirse en un vello eléctrico que se frota contra las paredes internas de tus pulmones. El leve roce del kimono contra tu cuello se vuelve tan concreto que sientes el calor transferido. Una humedad que habla de la noche y sus misterios constelados. Tus dedos rozan con una timidez meditada la piel de la puerta entreabierta, apenas lo justo para recoger el frío antiguo que emana de la madera. Lentamente presionas y éste cede con una resistencia inevitable, un gemido bajo que se extiende como un eco lastimero hacia el corredor silencioso. Dentro, el camerino se despliega ante ti con un aire destartalado, un santuario del olvido cubierto por capas de polvo y horas sin nombre. El ambiente respira con una lentitud casi tangible, enredándola, enumbra con fragmentos efímeros de luz que quiebran la oscuridad en destellos suaves y erráticos. Posar la mirada en un rincón, la espuma antigua de un abanico descuidado resalta tenuemente, sus pliegues rotos como cicatrices en la piel de otro tiempo. Tu mano se extiende, rozando el aire que lo rodea, y el contacto es una caricia fantasma que reverbera a través de los huesos. Al dar un paso hacia el centro de la habitación, el crujido apenas perceptible de la madera te recuerda la gravedad de cada movimiento. El silencio, presente y exigente, se llena con el susurro de la respiración contenida que tú mismo dibujas. La capa de polvo bajo tus pies se levanta en una nube lenta, que cae como lluvia suspendida, un instante congelado que parece burlarse del paso del tiempo. Tu mirada se posa entonces en un cofre bajo la penumbra, un relicario gastado que respira un aroma a memoria y misterio. Con lentitud, tus dedos rozan la superficie esculpida, cada curva y muesca susurrando secretos sellados en el silencio. Pese al cansancio, el ritual que inicia se siente imprescindible, como si el abrir aquel baúl fuera un acto de devoción, el único puente entre la quietud y el movimiento que esa noche permites. Al girar la tapa, el aire liberado es una mezcla cargada de pasado, odor de papel viejo, madera seca y un leve vestigio de perfume floral ya extinguido. Tus ojos recorren los objetos acumulados, cada uno cargado con la historia callada de alguien olvidado. El tacto de una tela ajada provoca una corriente que recorre los nervios, un delicado estremecimiento que sumerge tu cuerpo en un silencio aún más profundo.
Sientes la madera bajo la palma, áspera y fría, mientras tus dedos se detienen en una pequeña fotografía amarillenta. La imagen, difusa y abstracta, parece respirar un aire de expectación contenida. Sus ojos que no miran, que solo existen para ser recordados. La tensión se incrementa imperceptiblemente, como el zumbido vibrante que atraviesa un cristal muy fino. La sombra vuelve a asomarse en la puerta, menos figura y más insinuación de ausencia, refractando la poca luz con un murmullo visual que no se revela por completo. El teatro siente ese instante y parece enmudecer aún más, como si la noche misma suspirara expectante por lo que está por venir. Por un momento, tus dedos se congelan, aferrados a la imagen, atrapados en la alquimia intangible que convierte la materia en misterio. La respiración se vuelve pausada, profunda, un hilo tenso que conecta tu cuerpo con la esperanza difusa que se cuela entre la oscuridad. La atmósfera se engrosa como una niebla líquida que envuelve cada rincón, cada fibra del teatro. Lentamente cierras el cofre, sellando otra vez sus secretos, y el sonido reverbera en la penumbra como un latido apagado. La fragancia del incienso vuelve a bailar en espirales etéreas, y el humo se eleva en figuras que parecen fragmentos de sueños desplazados, tan fugaces que desaparecen antes de que puedas entender su forma. Al dar media vuelta, el frío inesperado de la noche te golpea nuevamente, deslizando sus manos invisibles por la nuca, invitándote a recordar que el tiempo aquí se ha detenido. Pero la tensión, esa no se ha disuelto. En la lejanía, los murmullos vuelven a tejer su manto, voces sin cuerpo que se levantan y caen como olas suaves en un mar insondable. Los pasos que sigues son ahora un diálogo silencioso con el suelo que has transitado tanto, una coreografía marcada por la exigencia de cada instante. El pasillo se abre ante ti con una lentitud cruel, como una bocanada de aire que se resiste a ser inhalada. El hilo dorado de luz aún persiste, un fino faro que parpadea y titubea, reflejando el vaivén indeciso de tu determinación. Y entonces, justo cuando el umbral ante ti parece desvanecerse en una sombra vacía, una corriente fría inesperada recorre la piel de tus brazos. El contacto es fugaz, una caricia sin forma ni identidad, pero lo suficiente para provocar un escalofrío que se graba en la columna vertebral. El aire se congela, el tiempo se pausa, y en ese preciso instante percibes un latido extraño, uno que no emana de tu pecho, sino de algún lugar oculto en las profundidades del teatro. Y mientras la oscuridad parece tragar la imagen de tu silueta, la certeza se instala en tu piel. La noche no ha terminado de contar sus secretos. El pasillo parece absorber cada sonido que intentas producir, como si la sombra misma se hubiera tragado la voz de tus pasos. El frío sutil que rozó tu hombro se instala ahora como un rincón oscuro en tu espalda, una presencia que no se ocupa de ser vista, sino de ser sentida en cada fibra con una insistencia delicada. El teatro te envuelve en su silencio agriado, ese que cruje bajo tus pisadas y se sostiene en él. Aire denso saturado de viejos secretos y aromas inciertos. Avanzas con lentitud, cada movimiento una plegaria muda que reverbera contra las paredes empapeladas con años de memorias. La luz dorada se extiende perezosa por el pasillo estrecho, rozando apenas la superficie de tus dedos cuando tocan la baranda áspera, una esquina de tiempo petrificado
que el universo parece haber olvidado. El roce del kimono vuelve a despertarte a la realidad táctil, un calor tenue y paciente que conjura la calma en medio del vacío insondable. Llegas al umbral de una puerta entreabierta de madera, su superficie marcada por grietas que cuentan historias de espera y desgaste. Presionas suavemente con la palma, y el leve gemido que emite es un lamento contenido, una respiración que parece pedirte que entres despacio, sin perturbar la quietud sagrada. El interior se despliega ante ti con esa mezcla inquietante de abandono y vida latente que llena cada rincón del camerino. Una capa fina de polvo recubre los muebles, sus partículas flotando en haces de luz cual pequeños espíritus atrapados. Tu mirada se posa inmediatamente en un abanico roto, sus pliegues desgarrados como cicatrices de un pasado que ni siquiera sabes si quieres revelar. La piel de la madera vieja bajo tus dedos se siente áspera, castigada por el tiempo pero aún resistente, como un susurro persistente que se niega a morir. El aire aquí sabe a humedad y añejo, un perfume denso que se mezcla con el hilo tenue del incienso que se niega a extinguirse. Un leve estremecimiento te recorre la espalda cuando una sombra se desliza por el borde de la ventana cubierta por cortinas raídas. No te giras, porque sabes que la fuerza del momento no debe romperse con un movimiento abrupto. Incluso la respiración se vuelve un ritual medido, un aliento que no quiere romper el tejido invisible que sostiene el lugar. Tus pasos se acercan al pequeño cofre tallado en madera oscura, su cerrado oxidado, como un silencio que ha estado horas sin ser roto. Las yemas de tus dedos exploran la superficie buscando una grieta, un hueco que permita romper la resistencia sin violencia. Cada roce es lento, casi reverente, una caricia que desemboca en el crujido delicado del cierre que cede a tu paciencia. El aroma que libera el cofre es una mezcla compleja de papel envejecido, madera seca y una fragancia olvidada que parece flotar entre las páginas de un diario nunca escrito. Al abrirlo, tus ojos descansan sobre objetos callados, retazos de tela, semillas secas, pequeñas notas escritas con tinta que se desvanece. Cada elemento, un rastro de vidas que se filtraron entre estos muros, un eco de jornadas y silencios que ya no tienen voz. Quizás con la precisión de un ritual olvidado, tus dedos alcanzan y levantan una fotografía amarillenta. La imagen es difusa, tenue, apenas un suspiro de un rostro al borde de la memoria que se pierde en sombras. Los ojos de esa figura parecen no mirarte directamente, sino atravesarte con una intensidad que hiela la sangre sin hacer ruido. La tensión crece, una corriente silenciosa que envuelve la atmósfera, como si el tiempo se plegara y concentrara en ese instante, retenido en un hilo que amenaza romperse. La sombra vuelve a aparecer en la puerta, más ausencia que figura, disolviéndose y refractando la poca luz en un susurro visual que se niega a concretarse. El teatro parece absorber incluso el más leve de tus movimientos, el silencio haciéndose aún más profundo y exigente. Tus manos permanecen atrapadas en el borde del momento, la fotografía temblando ligeramente entre tus dedos, mientras respiras con una lentitud meditativa, sentenciando el espacio con cada inhalación. El aire a tu alrededor se vuelve denso, como si una niebla líquida envolviera cada fibra de este santuario de sombras. Cierras el cofre con cuidado, como si sellaras un pacto con la noche.
El eco del golpe, resonando contra las paredes, convierte el sonido en un latido apagado, un llamado ancestral que parece despertar pequeñas figuras, formas invisibles que bailan entre el humo del incienso, que sube lento y firme hacia el techo. Cuando te giras para salir, sientes una brisa fresca deslizarse por la boca, un susurro de aliento inesperado que remueve la quietud, recordándote que esta noche aún no ha terminado de revelar sus misterios. Los murmullos se filtran nuevamente desde la oscuridad, voces sin palabras que se elevan y caen como olas invisibles, arrastrándote hacia un abismo silencioso. Tus pasos se vuelven un diálogo íntimo con la madera antigua, cada crujido un verso mudo suspendido en el aire. El pasillo se extiende ante ti, lento y sombrío, y el hilo de luz parece parpadear con indecisión, reflejando la oscilación de tu voluntad. Entonces, justo cuando tus dedos rozan el marco de la siguiente puerta, una fría corriente escapa de la nada y recorre tus brazos, una caricia fantasma que abandona su rastro helado en la piel. El cuerpo se estremece. El tiempo se fracciona en un instante suspendido, y desde algún lugar en lo profundo del teatro, un latido extraño resuena con una precisión inquietante, tan potente que invade tu pecho y parece marcar un ritmo ajeno pero inevitable. Y mientras la oscuridad te envuelve por completo y la última imagen que tus ojos captan se desvanece en las sombras, sabes sin duda que la noche apenas ha comenzado a cantar su canción más profunda y velada. Sientes el frío pegajoso del teatro asentarse aún más, como un manto húmedo que se enreda en cada pliegue de tu kimono. El aire aquí parece haberse vuelto más denso, y con cada respiro sientes como el olor a madera vieja y polvo se entremezcla con la ceniza del incienso consumido. El silencio pesa como una tela húmeda, apenas rota por el susurro de tus propios pasos que se repiten en secuencia, lenta y exacta, cada uno en un intervalo que parece cronometrado por un reloj invisible. El umbral de la puerta entreabierta te invita con su sombra alargada, trazando un contorno oscuro contra la penumbra del pasillo. Avanzas sin prisa, dejando que la madera vieja de las tablas se deslice bajo tus suelas, un contacto firme pero apagado, un recordatorio tangible de los pasos anteriores que te precedieron. Tus dedos rozan otra vez la baranda, la aspereza crujiente se aferra a la piel, y un estremecimiento lento se desplaza desde el cuello hasta la espalda baja, marcando el ritmo pausado de tu cuerpo. Al mirar dentro del camerino, distingues los contornos de muebles gastados, cada uno cubierto por un manto invisible de polvo suspendido en el aire. La luz que entra por la rendija crea haces angostos que atraviesan esa neblina flotante, moviéndose en cámara lenta, casi como si respiraran contigo. El ambiente huele a humedad guardada, a recuerdos amontonados y a una voluntad sutil de permanecer en silencio interminable. La textura áspera de un abanico roto llama tu mirada hacia un lado de la habitación. Sus pliegues desgarrados parecen contar historias fragmentadas que se resisten a desaparecer. Te acercas con pasos que mastican el tiempo, cada uno envuelto en un suspiro contenido. El roce del kimono contra tu piel es una caricia fatigada, una sombra de calor atrapada en la penumbra que te recuerda la presencia de tu cuerpo en este espacio congelado. Tus manos alargan el acto de tocar la superficie del cofre tallado, demorando cada contacto, reconociendo cada muesca y grieta que el tiempo ha esculpido con insistencia. La oxidación del cierre
embarra un sonido sordo y prolongado al ceder a tu paciencia. Eres consciente del pulso acelerado justo detrás de tus costillas, esa pulsación que no se permite escapar, pero que amenaza con romper la cadencia hipnótica. Abres el relicario y un suspiro invisible exhala desde aquella caja. Una mezcla cargada de secretos, polvo y memorias de papel seco. Los fragmentos que levantas se deslizan entre tus dedos, suaves y quebradizos, como la última esperanza de un tiempo que persiste solo en lo olvidado. La mirada se posa sobre la fotografía amarillenta. Los ojos, ausentes y al mismo tiempo intensos, parecen conectarte a un pasado que se niega a abandonarte, haciéndote sentir la vacilación de un límite invisible que apenas puedes tocar. El teatro enmudece aún más, como si contuviera el aliento junto contigo, y sabes que esa quietud está cargada, lista para estallar en una corriente silenciosa. La sombra vuelve a inscribirse en la puerta, ausente pero tangible, refractando la poca luz como un eco visual frágil y fugaz. Tu cuerpo responde al instante con una inmovilidad magnética, atrapado en el filo de lo imposible y lo real. Cierras el cofre con un gesto lento, como sellando un pacto tácito con la penumbra. El sonido de la tapa al caer se extiende de forma difusa, reverberando en las paredes desnudas, y se convierte en un latido apagado que retumba en los rincones profundos del teatro. El humo del incienso vuelve a subir en espirales languidecentes y etéreas, dibujando formas efímeras que desaparecen antes de que puedas captar su forma, como recuerdos siempre a punto de desaparecer. Al girar con lentitud hacia la puerta, el aire frío se cuela nuevamente por la grieta, acariciando tu nuca con la delicadeza de un suspiro congelado. Sientes la presión invisible de la noche sobre tu espalda, una capa que se adhiere y se entrelaza con cada fibra de tu ser, insistiendo en recordarte que aquí el tiempo nunca avanza del todo, solo se dobla y se alarga. Tus pasos vuelven a encargarse de medir el ritmo de esta danza solitaria. Cada crujido de las tablas bajo tus suelas es una nota más en una melodía sin final, un diálogo silencioso entre tú y el teatro que sabe todos los secretos. El pasillo se despliega ante ti con una lentitud cruel, un espacio que parece respirarte con no más que un hilo dorado suspendido, intermitente y débil, iluminando de forma titubeante el camino hacia la siguiente puerta. Entonces, apenas rozando el marco con los dedos, una corriente helada se desliza desde ningún lugar, recorriendo tus brazos, dejando tras de sí una marca invisible que cala hasta los huesos. El tiempo se detiene un instante, se fragmenta en ese latir extraño y profundo que te invade el pecho, un ritmo ajeno y descolocado, como si el teatro mismo estuviera respirando por ti. Y justo cuando la oscuridad parece tragarse tu silueta entera, una voz muda de la noche susurra sin palabras, revelando que el canto nocturno del teatro, ese que creíste conocer, apenas ha comenzado a levantar su telón más oscuro, prometiendo que lo que está por venir atravesará mucho más allá de las sombras. Sientes el peso de la sombra disipándose, como el último suspiro de un sueño que se niega a abandonar tus sentidos. El pasillo se estira frente a ti, un lienzo oscuro donde cada paso es una pincelada lenta, difusa, que se desvanece entre ecos silenciados. La madera antigua bajo tus pies emite un suave gemido, ese lamento conocido que conversa sin palabras con las paredes gastadas.
Tu respiración se acompasa con el crujir, profunda y consciente, llenando el espacio con una cadencia que parece ampliar el tiempo. La penumbra aquí se siente más tangible, casi palpable. El aire entra con un aroma entremezclado de incienso consumido, humedad y una nota de metal frío que se desliza en tu garganta como un secreto oculto. Tus dedos, ya acostumbrados al tacto áspero de la baranda, vuelven a rozarla con delicadeza, recogiendo el polvo antiguo que danza en remolinos tan lentos como tus pensamientos que se disuelven en la atmósfera. El kimono se adhiere con suavidad a tu piel, un tacto constante que recuerda la presencia contenida de tu cuerpo. Avanzas, cada movimiento medido, bajo la tenue luz que se estira desde lo profundo de la penumbra. Una rendija en el extremo del corredor filtra un hilo dorado, eterno y tembloroso, que apenas se sostiene contra la negrura. Te acercas hasta la puerta entreabierta por la que ya estuviste antes, como un umbral entre lo conocido y aquella verdad que puede quebrar la fachada de silencio. La madera desgastada recibe tu palma con un frío que corta breve y dulcemente el calor que se acumula en la nuca. Al empujar con mínimamente, la puerta cede con un suspiro, un lamento contenido que resuena en la quietud envuelta por el tolvo y el olvido. Estás nuevamente en el camerino, ese santuario dormido bajo capas de tiempo y polvo. Las partículas suspendidas en haces de luz adquieren vida propia, trazando formas efímeras que se desplazan con lentitud hipnótica, como si cada motita de polvo guardara un fragmento de historia no contada. El aire se halla denso, cargado de humedad cálida y un tenue aroma a madera vieja y tela añeja. Tus ojos recorren el ambiente con una calma precavida. El abanico roto sigue allí, sus pliegues dañados recordándote que incluso lo frágil puede resistir. El roce de la tela bajo tu cuello se vuelve un murmullo monótono contra el silencio casi sagrado. Avanzas con pasos ralentizados, conscientes de que cada crujido puede ser una palabra muda en el libro invisible que es este lugar. Tus manos, temblorosas pero decididas, regresan al cofre de madera tallada. Cada surco y grieta se imprime en la piel de tus dedos, detallando un mapa secreto de memorias olvidadas. Lentamente, acompañando la oxidación del cierre que se rinde a tu paciencia, levantas la tapa y el aire que escapa es una mezcla densa de historias selladas. El olor agrisado del papel viejo, madera seca y un fragante perfume desvanecido que fleta como un suspiro atrapado. Tus ojos exploran con cuidado el contenido, retazos de telas gastadas, notas escritas con tinta añil que languidece, pequeñas semillas secas que parecen guardar el calor de un verano lejano. Cada objeto es un eco en miniatura de vidas cuyos susurros se pierden entre las tablas y el humo. Sientes el tacto áspero de una fotografía amarillenta entre tus dedos. Su superficie lisa contrasta con el pulso nervioso que asciende desde tu palma. La imagen está borrosa, un rostro que se escapa entre sombras. Sus ojos, vacíos y profundos, parecen mirarte más allá del tiempo, atravesándote con una intensidad silenciosa, como si recitaran una plegaria muda. El silencio se adensa y una corriente casi imperceptible recorre tu columna vertebral, tensando cada fibra en un diálogo con lo invisible. Escuchas nuevamente ese susurro a la puerta, una presencia que se inscribe como una ausencia, moldeando la sombra con un temblor sutil que juega con la poca luz disponible.
pero no te giras bruscamente. El momento exige calma reverente. Cada respiración que tomas es un latido contenido, un hilo de aire que conecta tu cuerpo con la quietud líquido del teatro. La niebla invisible parece envolverlo todo. Cada partícula del aire se vuelve densa y líquida, atrapando el tiempo en una marea lenta. Cierras el cofre con delicadeza, sellando un pacto tácito, y el golpe de la tapa se desvanece en las paredes desnudas, resonando como un latido amortiguado que despierta figuras invisibles entre las volutas de humo del incienso que ascienden perezosas. Giras lentamente hacia la salida, y cuando cruzas el umbral, el aire frío se desliza como un suspiro helado por tu nuca, un recordatorio silencioso de que el tiempo aquí se estira y contrae, pero nunca avanza como crees. Los murmullos vuelven a filtrarse en la oscuridad, voces sin cuerpo que ondulan como olas invisibles, envolviéndote en una melodía sin principio ni fin. Tus pasos se vuelven una coreografía silenciosa con la madera antigua, conversando en crujidos apagados mientras el pasillo se abre lentamente ante ti. El hilo dorado parpadea con indecisión, reflejando la oscilación de tu voluntad, titubeando con cada aliento. Lentamente tu mano se extiende para rozar el marco de la siguiente puerta, y justo cuando tus dedos encuentran el borde, una corriente helada serpentea desde lo profundo, recorriendo tus brazos con una caricia de sombra. El cuerpo se estremece, el tiempo se suspende, fragmentado en una eternidad diminuta. Desde algún rincón olvidado del teatro, un latido extraño emerge, resonando con precisión inquietante en tu pecho, potente y ajeno, y cuando la oscuridad comienza a tragar tu silueta, por la respiración contenida y el pulso al ralentí, sabes, sin lugar a dudas, que ese latido no es solo un llamado, sino el preludio de algo que ha esperado pacientemente en la profundidad de las sombras, a punto de revelar su rostro velado. El eco del latido extraño se disuelve lentamente en la penumbra, como una sombra que se retira para dejar lugar a un silencio más profundo. Un silencio que ya no se siente pesado, sino liberador. Caminas por el corredor con pasos pausados, cada uno más liviano que el anterior, como si el peso que arrastrabas durante la noche comenzara a desdibujarse con la tenue luz dispersa. Esa presión sobre tus hombros cede, y con ella esa sensación inespecífica de inquietud que había abrazado tu cuerpo durante horas. El hilo dorado de luz que oscilaba con incertidumbre ahora permanece constante, una guía silente que parece celebrar tu avance hacia un nuevo equilibrio. El teatro, con sus tablas antiguas y aromas de incienso consumido, ya no es tanto un espacio de secretos opresivos, sino el refugio tranquilo donde el pasado y el presente comienzan a dialogar en armonía. Respirar aquí es ahora un acto suave, desprovisto de ansiedad, una pausa serena que invita a la calma. Al cruzar el umbral del camerino, una última vez, una brisa tibia acaricia la piel, como la exhalación de una presencia que, de algún modo, se ha vuelto amiga en medio de la oscuridad. Observas el cofre cerrado, intacto, guardián silencioso de historias que ya no pesan, sino que descansan en el tiempo, a la espera de ser recordadas sin prisa. El abanico desgarrado junto a la lámpara de papel parece menos frágil, más un testimonio de resistencia que una herida abierta. Tus dedos rozan la madera pulida del escenario en miniatura, y por primera vez ese contacto no provoca tensión, sino una familiaridad acogedora. Cada línea, cada grieta, cada resquicio de polvo parece contar no un misterio indecible, sino una historia completa, tejida con hilos de paciencia y paciencia nuevamente.
La repetición que antes se sentía interminable, ahora es un ritual transformado, un acto que celebra la continuidad y la calma que surge del orden. La sombra que seguiste con la mirada durante la noche se disuelve en la penumbra, dejando tras de sí un susurro en el aire, más parecido a una despedida que a una amenaza. No hay prisa por comprenderla, ni necesidad de apresurar respuestas. El teatro se recoge en sí mismo con una serenidad que invita a cerrar los ojos y a dejar que el ritmo pausado del lugar se impregne en la memoria. Caminas hacia la puerta por donde entraste, sintiendo cómo la madera bajo tus pies se convierte en un suelo firme pero gentil, una superficie que sostiene sin juzgar. El kimono acaricia suavemente la piel del cuello, y esa textura ahora es un puente entre el cuerpo y el espacio que habitas, un hilo tangible que ata tu presencia al momento presente. El aire cargado de humedad y notas metálicas se ha vuelto un perfume tenue, una caricia sutil que acompaña el adiós sin prisa. Al salir del teatro, la frescura del amanecer acaricia tu rostro como una promesa cumplida. No hay urgencia en el mundo exterior, solo un movimiento tranquilo, una respiración compartida con el día que despierta lentamente. Mirar atrás no provoca nostalgia amarga, sino gratitud suave por el viaje completado, por haber encontrado en la sombra la luz que siempre estuvo allí. Los secretos que una vez parecieron suspendidos en las tablas y detrás de las bambalinas ahora reposan en calma, como libros cerrados después de una lectura profunda. La noche ha cumplido su canto, y aunque sus ecos perduran en la piel, han tornado en melodía dulce, un arrullo que invita al descanso y a la confianza renovada. Caminar lejos del teatro es un acto de reconciliación con el tiempo, con la memoria y con uno mismo. En cada paso, la certeza de que lo vivido no es un peso, sino un legado que se entreteje con el presente con la suavidad de una seda gastada, pero fuerte. La noche, con sus murmullos y sombras, se despide con un suspiro tibio que queda flotando, susurrando un hasta luego sin prisa ni miedo. Y así, mientras la luz del día envuelve la ciudad con su abrazo cálido, el silencio se convierte en un lugar seguro. Los recuerdos y los susurros se transforman en un canto lento, un murmullo protector que acompañará tus sueños y despertará al amanecer con una calma profunda, el cierre delicado de una historia tallada en el tiempo, listo para reposar. En la quietud que sigue, el mundo parece suspirar contigo, una melodía suave, un aliento compartido que marca el fin y el principio de todo. La penumbra del teatro se convierte en un recuerdo cálido, y tú, perdiéndote en el ritmo lento de la mañana, sabes sin decir nada que el verdadero silencio, el que cura y acaricia, acaba de comenzar.